Aphrangsi si neli nanglitum kadokave aphan ta Hemphu ahirjume kipi arni, kesang arni akardom pajir-iklo, kardom. Pini Arnam ahirjume puthot neli nanglitum akardom pen nangtum angno kacheklang thulong lake neli kali, bonta itum ha kepinchong abang Arnam akangkinso lo pusi neli kroilo. Nanglitum kadokave neliphan kardom pi ke-odet pen apot ta nanglitum kadokave aphan ta neli kurvangthu pajir-iklo. Pini neli nangtum pen kachethan thuji, neli ning kehang lapen karjong pen ningje nangji pu alam akelong pen apotsi pini neli nangtum aphan jasemet ke kithi pen keringthu achethe alamsi kethanji neli ning hanglo. Lapusi nangtum kethan un ahut arju peme lote nanglitum, nangli lapen nangli hemtun aphan, nangli tebok terai aphan ta, nangli jirpo jirpi atum aphan anta ahirjume kelongji atheng plangji. Pima Hemphu Jisu Khristo ke kithitang atum angbong pen aphrangsi, kechengsi kerengthu achethe kelongtang abang lo. Lapen alangli alongsi kereng achethe ta dochot. Along kaprek ave, anu kaprek along ave, bonta kereng achethe ke Jisu alongsi dochot. Lahelo Hemphu Jisu aphan kekroi abangphutin, anuttin, abangpi lapen abangpo atum anke akeheno heihei pen thisi, pap pen thisi, puthot chethe kimi kelong pen kereng atum lo. Nangli Jisu abang kedeng arni pen ke nangli chethe kimi pen kereng abang lo. Labangso ning kethe le nangli kaiketa chibi-ik tha. Jisu aphan kekroi abangphutin ke alangli pen apot amethang apran ta cherai redet atum lo. Nangli jongsi Jisu Khristo aphan kroilo tangte, nangli methang apran aphan, nangli methang achethe aphan anta nangli la cherai resi Jisu Khristo aphansi nangli chipidetpo. Lasonsi Luke angdengpi 9:24 along itum aphan thanlo. Pima amethang apran kacheraiji, aning kehang abang ke la pangbodetji. Nangli jongsi nangli pran aphan, nangli methang ok apran aphan, nangli methang ale aphan jongsi nangli kaiketa kacherai, kachelang chot pote, labangso ke la ke piloma pangbodetji nangli. Bonta Jisu pen apot amethang apran ingbodet lote, alangli ke amethang apran cheraisi chepejokji. Amen. Nangli jongsi nangli ok aphan jasemet chematha, nangli akereng me aphansi chematha, nangli kachepadukji aphan chemathathedet, nangli akereng me loksi keri, nangli methang ok apran aphan loksi kachematha, nangli methang aratje aphan loksi kachematha, lapen nangli kadokave ok apran aphan kenangji ason an keripi karlanpi kachepa-ong-oji aphan nangli kedam, lake nangli chepangbodetji. Pi apot ma, keplang-o abang ke pulo, jo, chonon lapen jonon. Ne ri-olo, nang kecho-i aphan dorphluplo, o pran, chehoknon, chonon, chepareng menon. Bonta ladak pisi pulo, nongve amat ne nang pran pondetpo. Nangli longpet tame, nangli ok aphan kamatharet, lake nangliphan ale kavesi peplangpo. Pi apot ma nangli la chepangbodetpo. Bonta nangli jongsi akeduk kesung kachechak thek, Arnam amen pen Jisu Khristo pen ajok nangli keduk kesung kachechak thek, nangli akangton akangthi kelong, Jisu amen pen kelong, nangli areng keso, nangliphan kapinrem dokok lote, la nangli methang apran aphan kachepejok akamsi nangli klemlo. Pima Hemphu Jisu ilitum aphan ahokpet pen ethan pemelo. Lasonsi alanglitum aphan pulo. John angdengpi 12 angdengso 24 along pisi pulo, sok imu ta, sok imu imu ta longle athak klora thithe te la imuvet bom chilang. Bonta la thilot lote athe pethe-oji. Dak pisi pulo. sok imuvet, laso longle athak klokle te, chipip chokche te, aphek-e thuthe the athak jitu ketom, halabangso aphek-e thuthe te ladak pen arong vangve. Arong vangve, vangve te athe ta pathethe. Ilitum Christian achethe, Jisu Khristo aphan kekroi atum anke, alanglitum methang achethe aphan ke chemathathedet. Bonta labangso achethe pen nangli arnivangsi akithi, keheno pen akithi pen nangli longle athak keklo batai tin, nangli akesung batai tin, nangli arong vangsi athe kepathe-o abang planglo. Sok imu ta longle athak klokle te, lake arong vangthe, imuvet bomjilang. Nangli invet bomjilang, jitya loike nangli labangso nangli chethe jongsi pippetik lapen arong vangra pangphara athe pathe seksek tike imuvet bomjilang. Bonta la thi lote, thi lote, nangli pap do-an pen nangli thi lote, nangli akekroi pen apotsi nangli akechinek pho lote, nangli ke lasonsi athe kepathe a-Christian, akekroi abangpi abangpo si nangli plangpo. Nangli mathalo ma, ne methang apran ne chepejok unpo, ne methang achethe ne chepading unpo? Kali, nangli methang thangnat ta klem thekthe, bonsitame Jisu Khristo aphan kekroi pen ajok nangli athe pathe-opo. Pi apot ma nangli Jisu amen pensi arnivang thilo, arnivang arong vangsi nangli pathelo. Jisu aphan kekroi abangphutin ke a-ot kimi pen kedo thekji aphansi lang abaptism ke-en pen ajoksi alanglilong chipipdundet tanglo lapen thi ta thidundet tanglo. Baptism ke-en alam dak itum aphan thanlo. Baptism ke-en. Baptism ke-en ke Jisu Khristo along nangli pap do-an pen kithidun. Pi apot ma nangli baptism ke-en ahut lang arlo nangli immerse kekori ahut, kelut palut ahut, nangli mek selok jok, nangli nokan achethe vangve, nangli ingho chingkirhet, nangli kithitang asonsi lang arlo damlo. Kithitang amonit amek char-ak nanglang plai pasir prelo. Angho nangbut phu phelo, nokan vang, mihi vangphun phelo. Achethe vangphun phelo. Lang arlo si lutjok. Baptismo ke-en ke nangli kithi alamsi, kipip alamsi, keheno an kipip alamsi, keheno an Jisu Khristo along kipipdun, kithi pathidun aphansi ladak pudamlo. Roma angdengpi 6 angdengso 4 along itum aphan thanlo. Lahelo Po Arnam adak atur ajakong pen Khristo aphan kithitang atum angbong pen kaperengthu asonthotsi, kaperengthu asonthotsi. Nanglitum aphan ta, nangli ot kimi pen kedo thekji aphansi, nanglitum lang abaptism pen ajok, nanglitum aphan Jisu along pipdundet tanglo, lapen Jisu along thidundet tanglo. Nangli lapen neli ke pap apotsi, pap anam kithi apotsi, labangso apap pen kejokji aphansi, ilitum ke Jisu Khristo ma kekroi arni pen, Po Sopo Karjong Kangthir amen pen baptisma endet. Labangso baptisma ke-en ke nangli angtheklo je pini pen ke ne akeheno a-ot adur an Khristo along ne pathidun tanglo, lapen ne pipdundet tanglo. Laso aphansi nangli kache-o alamsi dak itum aphan thanlo. Nangli kekroi abang apotsi, nangli ot, nangli dur kimi kedoji aphan, nangli chethe kimi kedoji aphansi nangli la thi nangkoklo. Anke nangli kereng thumi achethe kelongji aphansi nangli thi nangkok. Sok ta, sok arong kimi kevangji aphansi sok amu ta longle arlo dam nangkok. Thu nangkok, ansi arong vangji, ansi angphar doji, athe patheji, thik lason athaksi nangli chethe kimi kedoji aphan, ot kimi kedoji aphan, nangli Jisu along pipdunvek lapen thidunvek nangji. Lahelo itum kereng thumi achethe pusi pupo. Akimi achethe pusi pupo. Jisu aphan kekroi abangphutin ke karjong akethe ponbom thekji aphansi arni arni akeheno heihei achethe ke pathi ponbomlo. Crucified every day. Arnivangsi nangli keheno an kapathi pon. La aphansi itum pudamlo. Jisu aphan kekroi atum ke lasonsi keklemlo. Jisu Khristo aphan kekroi atum lasonsi klemvek nangjilo. Lake Arnam itum aphan hukum pilo. Isi a-Korinth angdengpi 15 anisong 36 along pisi itum aphan thanlo. Nanglitum akiluvok atum asonsi ahut pen ke matha tetilo. Nangli lapen neli ahut pen asonsi matha, kilu atum asonsi mathalo. Setame Jisu ladak kipu ke lahenlo. Nangli longle athak kirik achili ta thilot lete arong vang un-e. Nangli jongsi pap pen thilot le tik ke, nangli pap do-an nangli thengparpang athak sakse tik ke, arnivang nangli pathithe tik ke, nangli halabangso arong, nangli kenangji arong akeme vang thekthe. Christian achethe nangli the thekthe, arong vang thekthe. Karjong a-ot pen nangli the thekthe, arong vang thekthe. Pi apot ma akeheno pen jongsi nangli chipte varvete, akeheno pen jongsi nangli thengparpang athak Khristo along sakdundete, nangli la kadokave an thangnat ta klem thekthe. Laso apotsi Khristo aphan kekroi atum an ke, alanglitum achethe, nangli chethe along arnivangsi akeheno an ke pithi ponbom, pi ponbom nangji. Lahelo kereng thumi achethelo. Chethe kimi pusi itum pupo. Kereng thumi achethelo. Nangli nonke prekjek achethe pensi nangli kedo kethakji a-ot peplangpo. Pima nanglitum kevir undet abang arpum, labangso abang arpum along Jisu achethe kelongji aphan nanglitum rengtik anta Jisu pen apot kaiketa kithi nangji angring ke dolo. Ilitum ke kejoi ke kalilo. Jisu aphan kekroi atum an ke arnivangsi itum labangso akithi nangji angring ke dobom. Keso ason kaprek, kachobei keso ta vang, baisa keso ta vangji, ning kasedeng keso ta vangji, akaprek kaprek keheno dak anta vangji, lake itum akithi nangji atovar lo. Nangli Arnam akam keklemji aphan akesung ehei vangji, halata nangli kithi nangji anta angring dolo. Nangliphan kachinekji aphan. Lasonsi Arnam akam keklem atum itum theklonglo. Lasi kithi ke Arnam aban atum along kam klemvoi. Bonta nanglitum along ke chethesi kam klemvoi. Arnam akam keklem atum. Non neli lam kethan abang aphan ta, bang ko-an atum ne neliphan kekhamkheji, aning kedokdeji, kasorsaji. Arnam akam keklem atum aphan kaiketa kithi atovar si klemvoi. Bonta karju atum ke, nangli karju abang ke ladak karjong achethesi kam klempo. Anke nangli akejong. Isi Korinth 4:11-12 along itum aphan labangso alam thanlo. Jisu aphan kekroi abangphutin ke alangli chethe arlo Khristo si rengbomlo. Lasonsi Galatia angpi 2:20 along itum aphan thanlo, bonta non ke neli le kereng kali. Nangli le kereng kali. Khristo si neli along, nangli along renglo. Non neli kerengbom ke, non nangli kerengbom ke, nangliphan, neliphan nangkanghon, nekanghon, lapen neliphan, nangliphan ajok amethang apran kachipi abang Arnam asopo aphan kekroi pen ajoksi itum rengbomlo. Nangli mathalo, ne keklem apotsi, Ne dawai chore apotsi, ne kachelang apotsi, se kachelang apotsi, doctor keme keme kachelang apotsi, ne kemelo pusi nangli mathalo. Bonta lapen nangreng un-e. Neli nangtum aphan kedamtang arui Doctor Siddiqui alam nangthanlo. Alangli doctor atum anta kithi si inghongprong. Halatum ari chirung-etlo, memelo. Bonta Doctor Siddiqui abangke nang jongsi ahok arnam tangte nephan ne pathiri longri tha. Lapen ahok ta ahoklo. Jisu cheklanglo. Lapen alangli ke reng-etlo. Lapen pini alangli pulo, neke Jisu pen apotsi neke rengbomlo. Amen. Lapusi pini nangli kereng ke Jisu Khristo pen apotsi nangli kerengbom. Nangli kerengbomlang. Pima nanglitum thilot tanglo. Pap pen apotsi nangli pen neli thilot tanglo lapen nanglitum achethe ke Khristo pen ajok hala along patujoilo. Nangli ke non abang pisi pulo ma thilotlo. Lapen non ke chethe ke, nangli chethe ke Khristo alongsi patujoilo. Khristo alongsi nangli chethe do. Nangli chethe ke nangli along ave. Jisu abang ke kroi atum an ke nanglitum matha pamenon, ning thethipnon, je nangli chethe ke Khristo alongsi dolo. Khristo si nangliphan ke patu pamelo, borvetlo, bivetlo, badu ta phangno un-elo. Nanglitum achethe binong ke Khristo helo. Nangli chethe ke nangli chethe kali, Khristo si nangli chethelo. Lapen mo alangli kacheklang ahut, nanglitum jokta Jisu along adak atur pen cheklangdun longpo. Lahelo, kereng abang ke Jisu helo. Jisu thilotlo bonta nangli chini-ik tha. Jisu ke kejut un-e akai apar akai anta rengverlo. Amen. Lasi Jisu pulo, neli alongsi, neli ridengsi, kithi lapen chomarong aflok ta do. Tangte, nangli ke Jisu alongsi nangli chethe dolo. Nangli kerengbom, non kerengbom ke nangli kali. Bonta penang atum an pasonsi mathalo. Arnisi neli inut amonit aphan thanlo. Lapen alangliphan pulo, je ko, chosi nangtum penanso chibhong ret pa, horjun ante chibhong ret ma ko, pusi neli pulo. Lapen alangli neliphan aning thihak si pulo. Nehem alam nang pisi nangpu nangpo. Nehem ke lake, ne ke, ne bang ke, ne chethe ke, ne piso ke, ne ninghang aling ne klempo pusi nephan ning thilo. Nephan jasemet alangli ning thilo. Bonta neli labangso alam thanlo. Nangli kereng ke nangli kali ko. Pi apot ma nangli Jisu abang kekroi abang apotsi Jisu si kerenglo. Nangli le kereng kali, nangli along ke Jisu si kedo. Nangli hem ke Jisu si kedo. Neli kadokave thanlo. Alangli sodetlo, pangjilo. Aphi ke apiso aphansi chehanglo. Lapen neliphan nanghanglo. Lapen neli Arnam ardom pilo. Lasi halabangso porial nonke Jisu amen pensi renglo. Alangtum chechinilo je kejut un-e akai apar ai akai anta kerengver abang ke Hemphu Jisu Khristo henlo pu alangli chinilo. Alangli alongsi kithi aphlok ta do, lapen chomarong aphlok ta do, kereng aphlok ta do, kithi aphlok ta do. Labangso alam alanglitum chini pamelo. Kachinghon Khristo aphan kekroi akorte lapen ingjir atum, nanglitum dak pen pini alam pen chini-ik tha. Nangli kereng thumi achethe ke nangli chethe kali. Lake nangli Jisu Khristo pen kelong achethe. Ake-ongpe atum pulo, ne chethe, my life, ne ninghang aling pusi pulo. Bonta kali, dak hastro atum aphan thandaklo, Jisu abang kekroi atum anke amethang achethe kali, bonta Jisu Khristo kipi achethe kimi. Lapen Jisu Khristo alongsi nangli chethe ke hadaksi rimvet lapen bivet, phangno un-e kadokave ta labangso ning kethe pen le nangli pini chemathatha. Kachinghon korte lapen ingjir atum, nanglitum la chini pametha. Hemphu Jisu Khristo ke kethitang atum angbong pen aphrangsi kerengthu achethe kelongtang abanglo. Lapen alangli alongsi kereng achethe ke dochot. Lahelo Hemphu Jisu Khristo aphan kekroi abangphutin ke akeheno heihei pen, pap heihei pen, kethisi puthot chethe kimi kelong pen kereng atumlo, nanglitum ke non ke kereng atumlo. Tangte nangli pini chepathektha. Ne pini alam karjulong pen kereng thumi achethe pen kedoponji aphan atovar ke nangliji chini nangji ke Jisu pen apar ke chethe kereng ave. Lapusi pini pen ke ne Jisu Khristo alongsi ne pipdundetpo, pathidundetpo, Jisu Khristo along kethur alongsi ne thurdundetpo, lapen pini pen ne labangso akereng achethe ke Jisu aphansi ne hodaipo pu nangli chepatheknon. Lapen chepatheknon, labangso alam ne kelong asonthotsi ne anut kaprek aphan ta thanpo pura nangli Hemphu angno chepatheknon. Ahirjume nanglitum along kadokave atum along ta pedonang. Amen. Hemphu labangso chethe, kereng achethe pen kedo alam neli kekroi atum aphan thanlo. Lapen kekroi krelang atum aphan thanlo. Abangphutin ta labangso alam pachininang. Netum ke pap pen apot kethilot atumlo. Lapen Jisu Khristo pen ajoksi puthot netum ke kethur dunthu atumlo. Lasi kekroi atum an, Jisu Khristo aphan kekroi atum an, Jisu Khristo thengparpa athak thilo, piplo, lapen alangli nithom pi thurlo pu labangso kethur kekroi atum an, lapen kedeng atum an, Jisu Khristo henlo ne Hemphu lapen ne kepajok abanglo pu kedeng atum an, alanglitum achethe ke Jisu alongsi bivetlo, Jisu alongsi la borvetlo, pi apot ma la paduta phangno un-elo. Nangte labangso akekroi kedoji aphan, lapen laso ateng pen chethe kimi pen kereng thuthekji aphan le arni arni ta keheno an pen pathibomra karjong achethe pen kethebom thekji aphan, athe kepathe thekji aphan, adon tin lapen ahom tin aphan ta, anut tin aphan ta pirjume tha pusi rosi Jisu pen ajordom. Amen. Puthot itum morui dai tong thulonang. Lapen nangtum jongsi labangso video ningdok pulo tangte, nanglitum karjulong asonthot le nangli jirpo jirpi atum aphan ta chethannon, lapen halatum ta ka-subscribe ji aphan tame nanglitum ta punon, lapen ajoksi nelitum chinipo, nanglitum nelitum aphan chemathaver. Ahirjume nangtum nangpedonang.